Machine Gunner, wo ist der Granatenwerfer? Da vorn, gell? Oh Mann. Пехота готова. Так точно. Bitte ein bisschen ablenken. Jawohl. Die dann, die Herren? Ich hab ihn im Blut ertränkt. Палёбный мне, брат! Ziel markiert. Aber die Reichweiten von dem Mörser kommt bis oben. Da möcht ich nicht. Er suchte die Kugel und fand sie. Im Schädel. Feuer! Was hat der Feuer? Oh Gott. Der sieht mich schon. Пехота готова, товарищ командующий. Die Tankcrew. Так точно. Geh mal viere, du. Feuer! Bei der Kugel, oder? In Lauerstellung ist er. Пехота готова, товарищ командующий. Мужики, быстрее! Пехота готова, товарищ командующий. Feuer! Nix Feuer, Finger weg. Пехота готова, товарищ командующий. Löscht sie aus! Komm, abpassen. Мужики, быстрее! Пехота готова, товарищ командующий. Er ist gleich hier. Vorwärts! Oh Mann, das gibt's nicht. Und ihr doch, verlaufen, oder was? Einmal im Leben vergeht Abpunkt. Oh Baby, ich bin willig. Ja, wa. К манёвру готов! So, pass auf, ich hab ein Auto hinten. Ja, die haben da einige Mörser, gell? Ja, wenn ich einen vor, dann bin ich fällig. Пехота готова, товарищ командующий. Пехота готова. Бегом. К манёвру готов. Oh Scheiße, wie viel sind das? Drei Stück. Macht das Wagen? Ziel markiert. Oder macht der Sniper? Er macht das. Ein Profi durch und durch, gell? Wer war das? Wo is der da hinten? К манёвру готов! Freunde, voller Angriff. Feuer! Экипаж к бою! Ja gut, mehr oder weniger, oder? К манёвру готов! Er is ein bissel demoliert, aber geht noch. Пехота готова, товарищ командующий. Бегом! Товарищ командир, жду дальнейших указаний. So, dann krieg ich jetzt meine Fieldgun, tät ich sagen. Ich glaub, das sollt ich speichern. Weil wenn der nicht tut, dann geht der hinten los. Пехота готова, товарищ командующий. Совершенно точно, товарищ командир. Пехота готова, товарищ командующий. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Пехота готова, товарищ командующий. Точно. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Kumpel, wo ma? Wir brauchen Munition. Есть. Слушаю вас. Die Sanitäterin. Kommt die da durch? Das sehen wir gleich. Батарея к бою готова. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Ja, die Artillerie. Zum Feuern bereit. Alter, taktisch. Erstmal die Panzer beseitigen. Танкисты на связи. Вот так. Was sagt er? Приказа. Nervös geworden? На что жалуетесь? Сапёры ждут приказа. Herr Chefin. Танкисты на связи. Jetzt zieh ich es erstmal hinten aus da. Ja, der triggert mich schön. Медики на связи, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Пехота готова. Alter, die pushen den Auto. Экипаж к бою! Also, um das Vorsicht. Diese Hinterwäldler-Nazis. Сапёры ждут приказа. Ага. Слушаю вас. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Granate gefällig? Zur guten Verdauung. Полевой госпиталь на проводе. Ja, also gut. Die piepst unten rum, gell? Diese Micky Maus. Танкисты на связи. Тан начальник. Dor drum hot er ein paar Tiger. Wenn die kemmen sollten, dann wird's grässlich, oder? Танкисты на связи. Полевой госпиталь на проводе. Ja, Micky Maus, geh uff d'Seitten. К бою готова. Die Buschen gleich mol abschneiden. Un do war Schicht im Schacht. Das war die Bruchbude. К манёвру готов. Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Пехота готова. Ё-моё. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Okay, Sniperbursche, schaut nach do unten. Tobt e bissel aus. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Oh, Sniper, wart einmal. Ich glaub, ich bin angesprochen. Langsam. К манёвру готов. Понял, товарищ командующий. Was? К бою! Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Приказа. На что жалуетесь? Слушаю вас. Oh, mein Sniper, der ist gleich hier. Вижу цель. Kevin, schick dich. Батарея к бою готова. So, den hot er noch. Батарея к бою готова. Da hinten die Mörser sind die noch nicht fort. Nächster Wurscht. Oder nächster Granaten. К манёвру готов. Ja, wenn ich so mit dem Panzer durchfahre, dann liegt ein bisschen Plan bei der Verteidigung. Артиллеристы готовы. Медики на связи, товарищ командующий. Und Sniper, du fit. Respekt. Frisch gestärkt zurück an die Front. К манёвру готов. Жду приказа. К манёвру готов. Экипаж к бою. Hier, Wüterich. Экипаж к бою. Mehr Gelände is T-34. Ey, Nazis, aus auf die Liecher. Vorwärts! Есть атаковать цель. Вижу цель. Экипаж к бою! Экипаж к бою! Танкисты на связи. Ich hab genauso sie bedient. Выдвигаемся! Жду приказа. Экипаж к бою! Батарея к бою готова. Вижу цель. Und die Nazis? Seid ihr in der Haus? К манёвру готов. Есть атаковать цель. Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Alter, wer ist unten? Oh, Scheiße. Батарея к бою готова. Танкисты на связи. Артиллеристы готовы. Das war meine Artillerie. Und richtig, ist auch von hinten. Выдвигаемся. Von hinten überrumpelt. Wo seid ihr hergekommen? Von hinten oder was? Von hinten. Есть атаковать цель. Танкисты на связи. Tötet sie! Вижу цель. Der Arsch eines Tigers. Ich versuche jetzt. Da wollen dringend Panzerkunst. Экипаж к бою! Ja, der mit die Lanzer. Поехали. К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Meine Reparatur, warum? Hat überlebt. Ding wieder. К манёвру готов. Вижу цель. Экипаж к бою. Мужики, быстрее! Рота готова. К манёвру готов. Вот так. Ja, das Städtchen erobern. Ich glaub, das Schiff ist wieder zu Klump. Der leichteste Weg. Есть атаковать цель. Приказ понял. Denn der Plan war, Conquer the town. Экипаж к бою! Поехали! Экипаж к бою! Ah, seht das? Ib anders as Sau. Есть атаковать цель. Am scheiß Haus, Niki. Есть атаковать цель. Приказ понял, товарищ командующий. Приказ понял, товарищ командующий. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Пехота готова, товарищ командующий. Ab, wir erwarten dir. Däd ich noch beiseitige. Is dit de Plan? Wenn de Plan is, dann freit er mich nicht. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Ab, ja, da kommt die Verstärkung schon. Есть. Respekt, Bub. Выдвигаемся! Пехота готова, товарищ командующий. Бегом. Ja gut, ich werd meistens, wenn die Verstärkung kommt, dann muss ich die beseitigen. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Будет как новенький. Танкисты на связи. Приказ понял, товарищ командующий. Ja gut, da hinten für Tiger. Die kriegen wir schon klar, oder? Есть. К манёвру готов. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Поехали. Пехота готова. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Alter, der fliegt mal mit meinem Panzertrupp zusammen. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Alter, Kanone ist besetzt, gell? Gleich mal durchführen. Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Hey, Nazis, seid ihr bereit zur letzten Schlacht? Есть. Танкисты на связи. Поехали! Alter, die Truppen packen wir zusammen. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Die zwei haben Paradone. Есть. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. К манёвру готов. Поехали! Пехота готова, товарищ командующий. Ja, die ist schon drunter, ne? Okay. Natürlich rödelt's. Есть. Батарея к бою готова. Пехота готова. Никак нет, товарищ командующий. Совершенно точно, товарищ командующий. Марш в роту. Nein, die Tanken hab ich nicht, gell? Mit denen geht's da. Совершенно точно, товарищ командир. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Aber im Monat bin ich bereit. Танкисты на связи. Есть. Жду дальнейших указаний. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ командир. Жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ командир. Сапёры ждут приказа. Ага. К манёвру готов. Выдвигаемся. Есть. Жду приказа. Поехали. Okay, Burm, wo ist die Stellung? Die tun mer gleich mal speichern. Жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ. Ja, du geiler Tiger. Nervös geworden? Сапёры ждут приказа. Komm ich nicht. К манёвру готов. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Так точно. Hat er schon aus, juckt es geworden. К манёвру готов. Oder wo Mummi? Пехота готова. Бегом. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Oder sind die schon? Haben die keine Munition? Kann das sein? К манёвру готов. Gut für mich. Weil meine Panzer haben Munition. Вижу цель. Ein Tiger und die Granaten. Есть огневая цель. Bei uns. Приказ к бою. Вижу цель. Есть огневая цель. Вижу цель. Herr Doktor Sniper, du bist gefordert. К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Есть огневая цель. Da, der ist ja kommen, gell? Hat er freie Sicht hast. Есть огневая цель. Wobei, wir bis jetzt, gell? Halt den Weg. Приказ понял, товарищ командующий. Wobei, bereit und Sniper. Экипаж, к бою! Пехота готова, товарищ командующий. Танкисты на связи. Ja, Mann, den hab ich gerade so durch. Экипаж, к бою! Vorwärts! Экипаж, к бою! Экипаж, к бою! Приказ понял. Hey, warte mal. Da unten wieder noch rechts. Танкисты на связи. Вижу цель. Есть атаковать цель. На родину! Awar rop glanken, de is im Sieg. Поехали! Пехота готова! Ё-моё. Mann, de stunne bi Hubert. Oder mäncht er noch do inti? Нет проблем, слушай. Schick se mal hinti do. Weil do wor de Plan. Completely. In den meisten Fällen holst du wieder dieselben, oder? К манёвру готов. Поехали. Поехали. Eine Ladung. Die Munition oder was? Nee, die is doch. Wart einmal. Танкисты на связи. Выдвигаемся. Der Fremdenland. Der geht doch nicht hier. Есть атаковать цель. Выдвигаемся! К манёвру готов! Вижу цель! Экипаж к бою! Von hier, von hier. Поехали! Ja, do hier. Ein einsamer Bursche. Hat doch goa Sektorwarnung, oder? Weil er so klaa is. Да, начальник. Хорошо, начальник. Танкисты на связи. Пехота готова, товарищ командир. Awar Freunde, des langt net. К манёвру готов. Ich glaab, ich muss einmal do durchschauen. Mit dem Panzerlein. К манёвру готов. Ja, drunter is gesäubert. Поехали. Хорошо, начальник. Wobei, do drum kann er net sei. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Ich sag, do reißen se einfach alle Buden ab. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Der reißt die Kacke ab. Die Junge, der wisst schon. Есть атаковать цель. Seht das? Da war er.